Ma nyo? Ah, itu paja nyo apo? Woi! Woi. Woi. Mantap ah. Tangga kaki dia. Yo, what's up? Ketemu lagi bareng saya, Minang Gamer, Bang Ali tentunya. Di sini kita akan melanjutkan permainan Limbo part 3. Kemarin kita udah lanjutin sampai sini. Jadi, langsung saja kita mulai. Tidak perlu banyak cerita doh. Tu danau-danau, liek. Iko model laba-laba tapi batali. Ha. Banyak kan? Ui, ado urang ah. Lari je urang tu tak. Menjadi pemandangan nyo lari. Takut gadang otak je lah. Gadang otak tu gitu. Dah nyo getaknyo awak kan. Awak getak nyo dia lari. Tu gadang otak tu. Gadang otak awak. Oh. Oh. Banyak bana teka-tekinyo, tebakannyo talampau barbahayo. Baduo paja kiro ah. Partamonyo ah, awak surang. Kagadang-kadangan dah lah. Kecek surang nak mua. Ma nyo paja di? Kancang lah lari lai. Ma nyo? Ah, itu paja nyo apo? Woi! Biasa, jebakan, jebakan Batman. Kancang, kancang, alah, malari kancang dah. Up, up. Up. Alah. Tasapik saja, tasapik. Mantap. Tak lari ka ateh awak lai, ka bawah tu, tu ah, tu duri. Duri sambilu. Lukonyo hati siri denai ko, padiahnyo ditusuak duri sambilu. Tadi tu nyanyi je ndak? Barang ni dak. Jadi nyanyi. Wih. Op. Pacar pandai baranang. Bisa dorong dak? Oh, lain mah. Capek. Pencet capek, capek ah. Dak manyalam lah. Dak pandai baranang. Ko main lah namo ko tu di taman kanak-kanak. Ah, namo tukang tungkik. Tukang tungkik. Tukang tungkik. Alah, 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 alah. Duo kali kena tusuak. Eh, duo kali kena tusuak. Ha. Sakali je nak daun padiah tu kan. Duo kali kena tusuak. Tusuak dari balakang. Op, op, op. Op, op. Oi. Andeh. Dah manga-manga sabanta tu. Pek. Yup, up. Ah, mantap. Cadiak, Pak. Kok tibo cadiak ni, cadiak. Tibo bongak ni, bongak ah, eh. Kampret. Ha, sampai dah. Kau tunggu sekejap. Sekejap, sekejap. Ha, tu. Woi, woi. Woi. Boleh. Dia balik. Anjing, anjing, anjing. Anjing. Up, up. Ah, tu apa? Iko lonceknyo sayuik. Eh, lah. Emosi je buek nak. Bentar, stroke. Taruih, jalan taruih, taruih. Sampai. Ah, tu ah, mantap. Yuk, lari capek, kancang. Iya. Wih, naik, naik, capek, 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 capek. Iya. Mantap. Mantap, ternyata. Woi. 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 Mantap ah. Tangga kaki dia. Wah, kan mantap kan. Eh, lamak main ko, cubo lah nak. Tapi nak salamak makan, makan ni kan enak ni. Jan lupo sanak makan tu sabalum main ko makan, nak. Bapikia se pakai tanago kan. Mulai bapikia tu pakai tanago. Tanago tu dihasilkan dari makan. Kalau nak makan nak main ko, utak ko. Mati ko. Kajang-kajang. Tu nak mati dalam kulukas, buset-buset mah. Kulukas tu di situ. Biak kulukas awak ni. Kulukas samo awak. Jalan taruih, jalan taruih. Ado lo, ado lo. Galak. Ado lo laba-laba liak ah. Pai picik kaki nak. Ma ado labiah. Kanai gadean nak. Hup. Hup, ambiak kaki ni. Labiah. Capek tarik. Mantap. Jadian jambatan. Wah, kok dilapian ni? Iko jaleh nak ka sampai ko nyo tu. Oh, tubuahnyo pakai tubuah. Tubuah, tubuah. Eh, sudah saya bilang pakai tubuhnya, kata saya. Eh, tapi tubuah ko bisa lo diajari lah. Oi, anjir, oi, anjir. Eh, ya sudah. Oh, sip. Mantap. Hati aku tak sakit. Masuak dalam karanjang. Buruang gagak. Basamak, buruang gagak. Bakato awak. Aku nak sampai ni. Urang, oh, iyo. Pakai karanjang paja tadi tu ah. Iyo nak. Pakai karanjang tadi kan. Karanjang ko nak. Aku lah. Dia gantiang tadi ni. Op. Op. Mantap. Yup, seperti biasa, aja taruih, aja taruih. Oh, lepaskan saja. Ah, tu lah, pas. Kan iyo tu. Baco aja cek wah enak. Jalan ko bajalan, jalan ko bajalan. Bagi Honda ko, yo. Jalan ko bajalan, jalan ko bajalan. Hop, oi. Come on. Oi, oi. Mantap, Bang. Ado guno paja ko. Pijak palo, cek. Pijak tali. Pijak tali. Pijak tali, cek tali. Pijak mati, Bang. Ini kasar. Ini nak. Ko, sia ko? Kawannyo nak. Tapi nyak tu mati tu. Woi, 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 marilah. Andeh. Hah, siap lah. Gatai ko baja lah. Hah, pai je lai. Acara tu yo. Oh, minta tolong sajo nak kejar. Pijak bilik. Mati kau. Alah, pijak-pijak lah. Dimanfaatkan lah kan, ni nak. Weh, bisa dia skateboard. Ui. Yo, kita terus. Capek. Kaja paja di situ, di hutan situ. Mano paja? Lari tu. Tu apo? Asal ni. Ayam tu mati tu. Bajalan ka bajalan, tenet, tenet, tenet. Oh, wow, mati dah. Kampret. Iko tadi. Tak itu doh. Sampai siko se lah dulu video ambo. Video Bang Alik, Gamers Minang. Tunggu video ambo salanjutnyo yo. Kalau ndak lawak, bagalak se lah. Ndak bisa galak, pasuan galak. Kok ndak bisa galak, galau barang ko mah. Jadi bisa galau mah. Kalau galau tu banyak nan ndak tajalan awak tu. Makan indak, minum indak, barangok indak. Mati lah nak. Ha. Jadi, kalau ambo panjangan durasi tamat nyo. Rancak pendek-pendekan se lai. Lah. Salam gamers.